Значи, ajde ovdje, dviži ga Goća, neka se dviži. Ovo je stari od pes, vrti go neka nema se. To je Kalutkica iz Trsta. Znaš ona pesma na Zdravko Ščepet, izgledaš mi kao Lutkica iz Trsta. Znači, evo, Goća ga ima otvori usta, tamo otvori ako si usta, da? Evo ga i zabice. Dobra makaza. P1 ima, sve komplet ima. Glava stuba, stop nema nikakov. Šapi, došapi ima. Opas rovova nema, kinološki ispraven, nadgaradba nema nikakva. Kristijan ne treba tamo gore, a tukaj i kumov moj koji verno me prati. Сега će probam da go najdem mladi, o tom bil v neka borba. Така da evo, pije pod prikolica tuka. Preskamo ga snimao zabice. Evo dole. Znači tuka je on. Ima neka borba. Evo i tuka, ovo je Karabaš.